Ha'u meet la to'o para atu selu ita-boot nia kos. Di'ak liu mane, ha'u noa mane. Foti ba hela ho ita-boot. Depois nia aman servisu iha osan ba maka bá sai. Benvindu mai Rosalito de Jesus ho nia família nia hela fatin. Husi fatin ida-ne'e, ha'u sei konta istória ida. Istória ida ne'ebé sei xoke ita hotu nia fuan, tanba la'ós istória furak kona-ba moris iha Timor-Leste. Istória ida ne'ebé karik bele fanun ita hotu nia konsiénsia, katak timoroan barak to'o ona kondisaun finanseira ida ne'ebé intoleravel. Presaun ekonómika ne'ebé husi tempu ba tempu hetok todan ba beibeik obriga ona ema balun atu foti asaun ne'ebé ita la imajina. Ida-ne'e mak hela fatin Rosalito de Jesus ho nia kaben Célia Maculada Pinto no sira-nia oan na'in-rua, João ho nia alin Elizabeth. Kuartu ho medida 3 vezes 3 ne'e fó ona maun ba família ki'ik ne'e durante semana rua resin ona. Maske nune'e, kondisaun fatin ne'e dook husi saudavel no seguru. Kuartu ne'ebé loloos uza de'it ba toba ne'e sai fatin multifunsaun ida, toba fatin, koziña, despensa no funsaun saida de'it mak família ne'e presiza. Rosalito ho nia família tenke toba de'it iha rai, tanba kama no kolxaun la iha ba sira hodi latan sira-nia isin ba, dalan atu tama ba mós kloot no la fasil atu bele hetan fatin ne'e. Maibé istória tanbasá Rosalito ho nia família bele hela iha fatin ida-ne'e, triste liu fali kondisaun fatin ne'e. Karik ami bele hatene, ho kondisaun saida mak la halo ita-boot sira aman? Ya, kondisaun ne'e akontese. Tanba ita hatene ita-nia rai ne'e akontese krize, situasaun ba iha krize ekonomia ne'e. Maibé hamosu husi COVID-19, pandemia ida-ne'e. Hamosu husi pandemia COVID-19 ida-ne'e, ita hatene ona katak ne'e hamosu langsung kait kedas ho krize ekonomia. Entaun desde 2019 ami sei di'ak, tanba ami la iha preokupasaun, tanba ami sei servisu. Ami la iha preokupasaun, entaun mai fali iha 2020, 2021, entaun ami preokupa ona. Tanba sira sanitária komesa mosu ona. Tanba sira sanitária komesa mosu, ami labele la'o. Entaun oinsá ami bele buka ami-nia moris. Karik tanba labele la'o, entaun ami situasaun araska beibeik. Entaun ami sei preokupasaun, entaun kos mós komesa rendimentu ne'e, osan fulan komesa menambah terus, sai terus, sai terus. Entaun ami prosesu ami-nia gaji, ami-nia osan saláriu la iha, atu hodi selu kosong kos ne'e. Komu ami-nia servisu ne'e komesa mate tiha ona iha krize ekonomia akontese 2019 to'o 2020 ne'e, durante ne'e ha'u servisu mota de'it. Ha'u ho kolega sira fó hanoin ha'u, fó ideias barak ba ha'u dehan, duké ó iha uma de'it, di'ak liu ita bá mota para buka servisu samping iha ne'ebá para ita lori hetan sustenta ita-nia família ne'e. Ne'e ha'u mós buka, prontu. Ha'u tuir kolega sira bá peñeira, peñeira, peñeira halimar, halimar. Sambil buka osan halimar. Momentu ne'e. To'o, ami sustenta mak to'o agora. Rosalito ho Célia hahú forma uma-kain iha tinan 2013. Rosalito servisu iha fábrika bebidas Giame ne'ebé lokaliza iha Bebonuk, Dili. Durante tempu ne'e, família ne'e bele sustenta nesesidade uma laran, maske ho vensimentu ne'ebé la boot, maibé difikuldade finanseira ba Rosalito ladún todan. Iha tinan 2019, Rosalito lakon nia servisu, tanba kompañia hapara traballadór sira tanba la iha ona rendimentu. Situasaun ida-ne'e halo Rosalito ho nia família hahú enfrenta difikuldade boot ida. Situasaun ida-ne'e kulmina iha fulan Abríl liubá, bainhira Rosalito nia kaben husu atu entrega de'it nia oan mane João, hodi taka osan ne'ebé nia seidauk bele selu ba uma-na'in. Iha momentu ne'ebá, ha'u-nia katuas bá mota. Depois, ema uma-na'in mai sisi ha'u. Entaun ha'u sentimentu ona ha'u labele. Entaun ha'u triste, ha'u hanoin buat barak hanesan ha'u-nia ulun. Ha'u dehan di'ak liu ha'u tara an, ha'u fó ha'u-nia oan ba sira. Entaun iha momentu ne'ebá ferik mai iha lokraik. Mai iha lokraik, depois ferik dehan hanesan ne'e nusá. Agora imi ha'u-nia kos imi la selu ne'e. Ha'u nusá. Agora fulan mós aumenta ba bebé. Oinsá ita-boot sira hela gratis de'it ka. Ha'u dehan lae amá. Ita hela iha kos ita sempre selu, la'ós la selu. Tanba ho situasaun COVID hanesan ne'e, ha'u-nia la'en mós la servisu, depois nia funeral rai ne'e, kareta mós la tama. Atu tula ne'e, só kareta iha mak bele tula rai ne'e. Para ha'u mós bele se ita hetan bele 15, ha'u bele fó 10, ha'u uza 5 dolar. Ne'e mós ferik nafatin husu ha'u. Ita-boot tenke selu, tenke buka kos lunas ha'u-nia pe. Kos ne'e fulan haat ne'e tenke lunas para ita-boot bele buka fatin sai. Entaun ha'u triste tebes, entaun ha'u fó telefone ida ha'u hatete ba ferik. Ha'u dehan amá, se kuandu ita-boot sisi ha'u bebé, entaun ha'u-nia forsa la to'o. Ha'u mit la to'o para atu selu ita-boot nia kos. Di'ak liu mane, ha'u-nia oan mane. Foti ba hela ho ita-boot, depois nia aman servisu iha osan ba maka bá sai. Dala mak ne'e dala la iha ona. Ne'e ha'u seidauk, ha'u fó demora. Dala mós ha'u toba la dukur. Ha'u halo orasaun, ha'u hanoin kaben, ha'u dehan irmaun. Agora ema mai sisi ha'u bebé ne'e ha'u atu halo nusá di'ak liu ha'u tara an de'it mak di'ak ka. Ha'u atu halo nusá. Entaun ha'u sintu triste, kalan ha'u toba la di'ak. Ha'u hanoin barak. Ha'u hanesan inan ida ha'u hateke ba ha'u-nia oan rua ne'e. Kuandu to'o ba iha fatin. Kuandu hanoin ha'u-nia oan rua ne'e, ha'u-nia matan-been monu. Ha'u kaer ha'u-nia oan ne'e di mana, ha'u dehan hanesan ne'e koitadu. Terus amá bele ko'alia liafuan hanesan ne'e ba imi na'in rua. Tan ne'e situasaun ne'e COVID nia halo ami bele sai agak aat hanesan ne'e. Langsung ha'u hatete ba ferik, ferik mós langsung fila kotuk ba ha'u. Ferik dehan, loos ona, orsida ita-boot nia katuas mai, bele ko'alia ba. Bele ko'alia ba ita-boot nia katuas, haree ba selu. Entaun iha kalan ne'e, ha'u-nia katuas to'o mai, ha'u atu ba, ha'u-nia katuas hanesan ne'e. Agora COVID hanesan ne'e, ha'u atu bá hetan osan husi ne'ebé. Osan la iha. Agora rai-henek mós bou barbarak ke mota, ema la tula. Agora amá mai sisi, amá tenke komprende, ha'u dehan irmaun, ema la komprende, be ha'u ko'alia mós ema la komprende ona. Entaun oinsá ha'u-nia, ha'u sente ba hanesan, ha'u stress, entaun ha'u-nia oan mós ha'u baku. Ha'u baku, labarik mós hadeer mai dehan amá, ó la dosi, ha'u dehan, amá osan la iha. Agora ha'u bá debe ema nia kios mós ema la fó. Ema ne'ebé maka atu fó. Tanba apá servisu la iha ona, pasiénsia ona. Depois, ha'u iha momentu ne'ebá ha'u foos la iha tebes. Ha'u araska ho hahán ida-ne'e. Ha'u-nia oan ne'e loron tomak la han to'o kalan. Inan ha'u mós atu susu labarik mós hanesan ha'u-nia forsa la iha. Ha'u lemah, tanba foos de'it mós la iha, osan la iha. Entaun ha'u iha viziñu ida ne'ebá maka ajuda ha'u foos lata haat. Entaun ha'u lata haat ne'e ha'u rai, ida ha'u halo sasoro de'it. Hanesan sasoro dadeer, dadeer ba ami han de'it. Entaun ami han dadeer-saan, entaun kalan ami la han, ami toba de'it ona. Entaun iha ne'ebá ha'u sente ha'u la di'ak ida. Ha'u bá husu beibeik ema nia hahán, mas ha'u sente ha'u-nia forsa ne'e, ha'u moe, ha'u hanesan ne'e kasihan. Ema mós hanesan kosa ha'u hanesan. Oinsá ha'u bá husu beibeik ema mós ha'u sente ladún di'ak. Entaun di'ak liu, ha'u turak mate de'it ona. Ha'u langsung ko'alia ba ha'u-nia oan hanesan ne'e. Ha'u-nia oan be tanis dehan amá, ha'u hakarak han etu, ha'u dehan foos la iha. Agora amá mós família dook. Dook husi agora dalan la loke. Agora krize halo hanesan ne'e, ita kareta ida mós la halo, ita atu bá fó mós la bá la di'ak. Entaun ha'u-nia oan mós hanesan ne'e, entaun ita la'o sai, ita la'o halimar ba estrada. Entaun ha'u bosok sira ba estrada, mak hodi sira bele nonook, para ha'u mós bele kontente iha. Entaun durante ne'e hanesan ha'u triste barak, ha'u hanoin barak, ha'u hanoin hanesan buat aat de'it ha'u-nia ulun de'it. Ha'u ne'e ha'u dehan di'ak ida ha'u hatete ba ha'u-nia kaben ne'e, ó lori labarik sira bá ona. Husik ha'u mesak de'it, para ha'u mate kan mate ba ha'u mesak de'it. Tanba ho kondisaun krize ekonomia ne'e halo ami servisu mós la iha. Ne'ebé husu ba ita-nia maluk sira. Hanesan na'i-ulun sira iha hanoin karik tulun netik ami ba. Tanba ami hela kos ne'e ami susar tebes. Ne'ebé ami presiza husu na'i-ulun sira-ne'e tulun. Atu sobrevive, dala barak Rosalito ho nia família tenke depende ba laran-luak viziñu sira no bom samaritanu sira seluk. Ida husi sira mak padre ida husi komunidade Salesianu Dom Bosco Comoro, ne'ebé husu GMN atu labele revela. Tanba sira selu ne'e selu buka osan la araska. Bá mota mós hanesan fini rai iha ne'e, balu tula, di'ak la tula, mai uma-na'in bele siak ita. Ita selu iha ne'ebé osan la iha. Hanesan ami mós hanesan ne'e. Ami dehan ne'e di'ak liu, hanesan ita buka osan la hetan ona ne'e ita haree fatin di'ak ida ita pinda fali. Ami hanesan fó foos ruma, fó sukat cetsa. Hanesan karon tomak ne'e la be ita la hetan tan. Hanesan ba viziñu sira fó ajuda mai, ami fó tutan ba malu. Ne'e ami na'in-tolu mak hanesan hariis iha ne'e nia ko'alia hanesan ne'e. Ei, biin, ha'u ne'e, ha'u estrés tanba, ne'e mak ha'u ko'alia dehan estrés tanba saida, nia dehan, ei, uma kos nian agora osan, ami fulan rua ona seidauk selu. Ne'e mak ha'u ko'alia dehan ita hanesan hotu. Lalu sabi indi, ne'e mak nia ne'e. Nia dehan ne'e ha'u hanoin barak loos lae, di'ak ida hanesan be. Ha'u fó ha'u-nia sasán uma laran ba uma-na'in. Rosalito baibain piñeira mós rai-henek iha mota Comoro atu ajuda aumenta osan ba nia família, maibé ho surtu COVID-19 ne'ebé kauza atividade komérsiu, liuliu iha área konstrusaun iha Dili kuaze paradu totál, Rosalito ho nia maluk sira seluk ne'ebé halo servisu ne'e labele piñeira no fa'an tan rai-henek. Ho inundasaun boot ne'ebé kauza estragus maka'as ba infraestrutura iha Dili, governu loke fali oportunidade ba komunidade sira ne'ebé piñeira rai-henek atu hala'o fali sira-nia atividade. Maske nune'e problema la para iha ne'e. Ami nesesáriu, ami presiza, ami atende ne'e, ne'e liuhusi. Dalam ne'e tan ami ita hatene katak servisu la iha ona. Servisu tak totál ona. Bainhira mak atu loke, tanba situasaun COVID ne'e hanesan. Ne'e ami garantia mak rai-henek ida. De'it ida semana rua, semana tolu foin tula de'it ida. Ami garantia mak hanesan, entaun ami han foos ou ne'e, sukat. Tenke ser halo manajementu ba iha foos. Terus manajementu ba osan lain, manajementu ba iha foos ne'e. Tenke ser sukat ba loron ita, ita tula foin ita bele halo hotu la problema. Tenke ser sukat ba iha loron ida ne'ebé ita tula ne'e. Dala ruma ami tula rai-henek ne'e, uluk, la hanesan, kompara la hanesan uluk. Tanba uluk ne'e, rai-henek ami tula ne'e laris, loron ida ami bele tula de'it rua. Kareta bele tama to'o de'it 10, 20 ne'e, ami kolega sira ami mota laran tula. Agora la iha. Loron ida mana ida bele tula ida de'it. Ami-nia oan sira dala ruma situasaun ne'e, diri sira husu osan ka lae? Sira husu osan, apa, hanesan, hanesan. Pas ita tenke komprende tan, oinsá ita buka maneira para labar nia nanook. Ita atu bá foti, ita bá na'ok. Ita labele bá na'ok. Tanba iha ne'ebá igreja manda ita labele bá na'ok. Ita halo saida? Entaun ita tenke buka jeitu, hala'o, tun la'o sa'e para halo nu'usá para labarik ne'e bele. Haluha lakon tempu ida-ne'e. Para nia labele husu, bebé, bebé. Atu rekupera ekonomia rai-laran, liuhusi Dekretu-Lei númeru 15/2020, Konsellu Ministru, iha loron 30 fulan Abríl tinan 2020, Governu deside foti medida balun hodi apoiu monetáriu ba agregadu familiár iha ámbitu pandemia COVID-19. Ne'e inklui fó subsídiu salariál pursentu 60 ba traballadór sira empreza privada nian, halo moratóriu durante fulan 3 ba kréditu sira iha banku, fó subsídiu ba agregadu familiár sira dolar amerikanu 100 kada família ba fulan 2, subsídiu dolar amerikanu 15 kada fulan ba utilizadór konta eletrisidade hotu iha nasaun laran tomak ba fulan tolu. Ba medida sira-ne'e hotu, governu gasta orsamentu hamutuk dolar amerikanu millaun 113,4 resin. Tanba surtu COVID-19 kontinua nafatin iha tinan ne'e, governu apoiu empregu ne'ebé governu liuhusi Institutu Seguransa Sosiál fó mak hanesan apoiu subsídiu estraordináriu ba traballadór ho ema konta seluk nian ho apoiu pursentu 70, subsídiu estraordináriu ba traballadór ho konta própriu empreza ba individuál no traballadór doméstiku sira ho apoiu pursentu 85, subsídiu estraordináriu ba dezempregu pursentu 40, subsídiu estraordináriu ba eletrisidade pursentu 50, no subsídiu estraordináriu renda pursentu 30. Infelizmente, medida rekuperasaun hirak-ne'e la inklui tulun atu selu família vulneravel sira ne'ebé la iha kapasidade atu selu hela fatin ne'ebé sira aluga. Ba Rosalito ho nia família, esperansa atu haree mudansa iha nia vida iha tempu besik ne'e hanesan buat ida imposivel. Saida mak mana sei presiza liu iha situasaun de agora? Situasaun de agora, ami presiza liu maka'as. Primeiru mak hahán. Hahán ho osan fulan kos ne'e. Mak ne'e de'it. Ami preokupa hahán tanba saida? Tanba ami-nia oan sira bele mate ba hahán. No ami sustenta ami-nia família. Osan para ami lori sustenta de'it, ami lori selu no fila fali kos ne'e ami hela. Ami atu fila ba fó mós, araska. Situasaun la di'ak tanba COVID ne'e, tenke suap. Suap mós, di'ak agora ami transporte la iha, ita atu bá sira. Ita la'o de'it ka? Araska la lima. Maske nune'e, Konstituisaun RDTL subliña maka'as direitu no liberdade sidadaun sira Timor-Leste, ne'e inklui direitu ba konsumidór sira, ne'ebé estipula iha artigu 53 direitu konsumidór sira-nian, artigu 18 protesaun ba labarik oan sira. Ho propagasaun COVID-19, ou seja, pandemia COVID ida-ne'e, uma vez que afeta tebes maioria dos povos, ou seja, melhor dizendo, maioria dos consumidores, iha rai hotu-hotu, neste caso, ha'u hakarak ressalta iha Timor-Leste. Konsumidór barak ne'ebé ke se enkontra iha situasaun vulneravel. Ita bele konfigura iha prinsípiu hipossufisiénsia. Por ezemplu, tanba ho pandemia ida-ne'e, empreza barak mak tama iha falénsia. Loja barak ne'ebé ke labele iha kapasidade finanseira hodi finansia ka selu empregadu sira. Entaun halo com que konsumidór sira perde empregu i ho perka de empregu ida-ne'e koloka ema sira ba iha risku, ba iha saúde rasik, ba iha vida, ba iha dignidade pessoa umana, ba iha moradia. Por ezemplu, se uma pessoa ou konsumidór ida lakon empreza no la iha osan para hola hahán hodi sustenta ninia família, ne'ebé ita ko'alia kona-ba vida, i vida ne'e esensiál i direitu fundamentál ida. Ba moradia katak ema hotu-hotu iha direitu atu hetan vida ne'ebé sadu, atu hela iha uma ne'ebé kondisaun estavel, i atu garante ninia saúde ne'ebé di'ak, a fim de dignifika dignidade pessoa umana. Ita-nia Konstituisaun RDTL rasik, hahú husi Konstituisaun RDTL, artigu 18, garantia direitu labarik nian. Garantia totalmente, 100%, direitu labarik nian atu moris dignu hanesan sidadaun ida iha Estadu Demokrátiku ida-ne'e. Segundu, iha 2003, ita-nia Estadu mós ratifika Konvensaun Direitu Labarik. Ne'ebé maka konvensaun ne'e rasik hatuur labarik iha direitu tomak iha Estadu ida. Wainhira Estadu ida ratifika konvensaun ne'e, hakarak ka lakohi, Estadu iha obrigasaun tomak atu garantia labarik ninia direitu iha Estadu ida-ne'e. Ita hetan informasaun kona-ba situasaun ida-ne'e, no ita servisu hamutuk ho seksaun ida-ne'e, halo aprosimasaun ho família, liuliu inan-aman atu hatene situasaun loloos no mós atu hatene informasaun loloos kona-ba asuntu ida-ne'e. Mas hakarak dehan katak, se no kazu iha inan-aman ruma mak halo asaun ida-ne'e, tama ona ba krime. Tinan haat ikus ne'e sai ona tempu difisil ba Timor-Leste. Períodu ida-ne'e nakonu ona ho matan-been, terus no dezafiu oioin. Impase polítiku, COVID-19, dezastre naturais no problema sira seluk sai ona razaun ne'ebé impede dezenvolvimentu. Maibé bainhira tama ona problema ida nivel Rosalito nian, ita hotu tenke aseita ba buat ida katak tempu to'o ona Timor-Leste halot ninia diferensa no diverjénsia hodi hamutuk rezolve problema pobreza no dezempregu iha rai ida-ne'e. Rosa Prega, ho ekipa kobertura GMN.